President William Ruto nĩwaendeea kũkathĩĩa walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA, aiweta wĩthĩĩtwe wa ũtethyo mũno kũla kwĩ ene nthĩ methĩĩtwe ayĩvĩa ndĩvi sya ũiiti kwa kĩwango kĩla kyake. Aineena kavindanĩ kala wakomana na atongoi kĩvathũkany'o kuma kauntinĩ ya Meru, nĩwakathĩĩa ene nthĩ kwĩthĩwa meyandĩkĩthĩtye walany'onĩ ũũ kwa wingĩ, aiweta kana silikalĩ nĩendee kwaĩlya ũiiti. Lina Mosangi na maũvoo. Ũneena na ndongoi sya kuma ndũanĩ kauntinĩ ya Meru kĩkalo kĩla kyatwaĩswe State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, Mũsumbĩ William Ruto nũwetie walany'o wa ũiiti wa SHA ta wĩthĩĩtwe ne ũtethyo kwĩ mwene nthĩ maũndũ makonetye ũiiti, vala ũkũweta ta ve mĩvango ya kũmaĩvĩa ndĩvi sya sivitalĩ awau ala mate na vinya wa kũĩvĩa. NHIF ilikuwa na watu milioni 7. Leo SHA iko na watu 25.8 million kwa SHA, registered kwa SHA. Na SHA ni mwaka moja peke yake, one year only. Ile ya NHIF ilikuwa ni almost 30 years. Hii ya SHA ni one year, tuko na 25.8 million. Na nimekubaliana na hawa magavana, nimeketi chini na wao, and I must thank governors, ya kwamba mambo ya afya tutapangana, hata kama ni kazi devolved, tutahakikisha ya kwamba wale ambao hawawezi kulipa, na mtaona nitakuwa hapa na mpango next week, wale wote ambao hawana uwezo wa kulipa tumewaorodhesha, sasa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Wale wako na uwezo ya kulipa, wale wako na uwezo wa kulipa, utalipa kulingana na uwezo yako. O ta ũu atũla mũtĩ walany'o wa NHIF ũla Ruto ũkũweta ta ũtanaĩ na wĩananu, kĩĩ ũkathĩĩa walany'o ũũ wa SHA. Mũsumbĩ aweta walany'o ũũ ta ũkũĩkĩĩthya ũiiti mwaĩlu na vala mwene nthĩ w'onthe ũkwĩthĩa atonya kũĩvĩa ndĩvi ĩĩ ya ũiiti. Ati sisi tunalipa 1700. Yaani percentage yetu ni 0.01%. Mama mboga 10%. Iko haki hapo kweli? Sio ni utapeli mkubwa sana? Sasa tumebadilisha mambo. Tumesema kila mtu akuje 2.75%. Mama mboga atoke 10%, akuje 2.7. Mimi nitoke 0.000, nikuje pia 2.7%. Saa hii mimi nalipa 40,000 kila mwezi. Nyinyi mnanielewa? Tumesema yule wa mwisho ambaye anaweza kulipa ateremke from 500 akuje 300. Mimi nitoke 1700 niende mpaka 40. Hao wabunge kila mmoja wao analipa 30,000 saa hii. Hao wabunge hawa 30. Walikuwa wanalipa ati 1000. Watu wako na mshahara kubwa kama hawa, ati wanalipa 1000. Na sasa kwa sababu wanalipa 30,000, sasa tuko na pesa ya kulipia wale wengine ambao hawana uwezo wa kulipa. Ngũripota vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi.